Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Hello everyone, welcome back to my channel. Moikhan aji toh restaurant ekta te bhat khabole jai na ase, birthday la naam te. Sadi khan para treat kuribo karne jai kena ase. Hoile bi khai kena toh nidikhabo, mukbang toh kuribole najane. Etu ase sadi khan. Etu ase, takhan para treat kuri ase. Ching samel kuri dikle. Jonga nung ma. Etu ase, takhan para treat kuri ase moi khan ke. Takhan tinjun ase. Takhan tinjun para treat kuribole jai na ase. Etu ase, moikhan bhat khabole jai kena ase. Takhan para moi ke treat kuri ase, birthday la naam te. Kene khabole ase? Hello. Kene khabole ase? Ekdum moja ase, sabi. Bhat toh sai na buji ase, ola toh. Sabi, moi la plate ase etu. Aru etu ase duita. Etu manu. Kene khabole ase? Suka suka khai ase. Suka. Etu ase moikhan la. Thik ase, khai kena log kuribo moikhan sob manu. Aru etu ase moikhan la khabole laga. Etu ase, ki ase de, mangso toh? Smoke pork. Smoke pork, bamboo shoot, fresh bamboo shoot. Aro chicken, akuni. Etu logote khabole ase, high school drinking te. Aji din toh bisari ase. Kote bi nikuli na paise. Last finally etu paise moikhan. Etu pai na khabole jai na ase. Bishi bhuk lagi na bhat ase. Aru baki na khai ase ba? Aru baki na khai ase ba? Moi tu kha ase. Aru moi tu la taste olop kuri na. Bishi bhal. Thik ase, khai kena log kuribo. Moi toh mukbang kuribole napare, etu karne apni khan ke khai kena etu kina nidikhai na. Thik ase, kha piche te log kuribo de, bye bye. Aji moi laga birthday te sadi khan para moi ke gift surprise dise. To etu kameez ekta thakise, bishi bhal lagise moi ke, aro materials bi eman bhal ase, aro moi ke bishi bhal lagise de etu na, aro gift bishi paise moi, aro etu bi perfume bi dise moi ke, takhan para dia la ase, aro T-shirt ekta dise, aro etu la same na, etu la same ekta, duita, etu duita same dise moi ke, aro moi bishi khushi paise, aro takhan moi ke eman surprise kuri dise, aro aji moi ke bhat khabole bi takhan restaurant te loi jai kena moi ke surprise dise, etu karne takhan ke bi bishi thank you. Apni khan bi hope kuri ase etu video sai kena enjoy kuri na thakibo koina. Aro apni khan last tak sai dia karne bishi thank you so much. Moikhan sob manu next video te log kuribo. Hoile sabi, apni khan bi comment kuri sabi de. Etu kene ase na? Bishi bhal ase. Aro apni khan khushi pai na napai, moi ke toh bishi khushi pai ase. Aro apni khan bi comment kuribi de. Thik ase, bye bye. See you next video te. Moikhan sob manu log kuribo de.